Машинӑпа пӑр тӑрӑх ҫулленех Шупашкарти кӳлемӗшре Атӑл трекӗ авточупу иртет. Хальхинче унта 48 ҫын хутшӑнма кӑмӑл турӗ. Кӑҫалхипе ӑмӑрту улттӑмӗш хут иртрӗ. Старта тухиччен вӑхӑт пур-ха. Апла пулсан транспорта тепӗр хут пӑхса илмелле. Унсӑрӑн хӑрушлӑх сиксе тухма пултарать. Пӑр ҫинчи авточупу самай хӑйне евӗрлӗ. Кунти пӑрӑнчӑксенче автомашинӑна аяккалла ывӑтма та, тепӗр транспорт ҫумне пырса ҫапма та пултарать. Ҫавӑнпа та асӑрханулӑх пӗрремӗш вырӑнта пулмалла. Виталий Чекушкин хальлӗхе 13 ҫулта ҫеҫ-ха. Апла пулин те вӑл ыттисемпе танах старта тухрӗ. Руль умне пӗрремӗш хут ватӑ ҫултах ларнӑ. Урисем педаль патне ҫитейменрен малтанах ашшӗн чӗркуҫҫи ҫинче пулма тивнӗ. Паянхи тупӑшура вӑл ҫӗнтерӳ кӗтместӗп тет, анчах та финиша юлашки килме те пӗчӗк Шумахер хатӗр мар. Ҫулсерен тупӑшӑва арҫынсемпе танах хӗрарӑмсем те хутшӑнма кӑмӑл тӑваҫҫӗ. Вӗсен йышӗнче пирӗн ӗҫтеш Ольга Панова та пулчӗ. Авточупӑва вӑл иккӗмӗш хут хутшӑнать, ҫавӑнпа пуль ӗнтӗ унра пӗр шикленӳ та курӑнмарӗ. Нарӑс уйӑхӗн 26-мӗшӗнче тата пуш уйӑхӗн 5-мӗшӗнче вара Шупашкарта пӑр ҫинчи авточупӑвӑн Раҫҫей кубокӗ иртет. Унта вара пирӗн ҫӗршыври чи вӑйлӑ спортсменсем килсе ҫитӗҫ.